Silaturahmi, niki pinaka simbol, niki simbol padiksan, pinaka pasuécan Ratu Sesuunan niki ring Pura Samantika, tetep lantur rukun dini masuarga, itu kaya mati ngeris. Niki titiang boya serahinang titiang. Titiang wantah para dina hukum tedun, dot makebu wénten toya. Niki. Niki malarapan antuk ampura niki Déwa Arta sareng Tari niki pinaka pangayah anggén simbol niki ida dané sareng sami. Niki pinaka sampun jelas ring tukang undang sami. Ya tiang ampun lah satua karena media sosial mamilehan, mabalih mamilehan, tapi orang yang niki wantah nyangkep pamanten. Mangda mamargi sami ayah-ayah ida dané sareng sami. Niki pinaka simbol, niki simbol padiksan, pacalonarang puniki pinaka cara nyomil. Mangda bénjang pungkuran wusan puniki kerta tetep langgeng rukun iraga sareng sami. Nggih. Kan niki sampun nang, gitu nggih. Ya bapak-bapak nggih liak, tiang sing dang tiang. Dan nanging minakadi mangkin kantun minakadi sangsaya ling atur-aturan, sesolahan, punika taler ayah-ayahan, minakadi sing setuju. Ada pamundangan, ada kéné sing ten serem, yén serem ni raga ngaé sareng sami. Yén ada ning lawarin sing jin sera bedik sing luung. Niki pinaka sera ni, apin bengu sing misi bengu, ten luung. Nggih, niki beblakasan undang-undang niki mangkin. Bin buat yang ten ngayah sing paten mel gitu. Nggih, mangkin sira ja kantun sangsaya. Minakadi jagi pacang nyentokan mintonin bakti niki, nyentokin pinaka pasuécan Ratu Sesuunan niki ring Pura Samantika. Minakadi ngelaran pangiwan aneluh anesti narangjana kocap niki. Demen nyakitin anak tan padosa yén liak mangkin sakadi raosé nak kapah tepuk. Liak mangkin wantah nak nglarang iri ati. Duleg ke timpal sing demen tepuk timpal maju. Nah, nika kadi mangkin ampura ping banget titiang jagi pacang nénten. Napi wastan modar sastra pangliakan kéngkén penadin uling dija tekan kuda urip warnan dan lain sebagainya niki. Karena niki pamiarsa anak muda sami ajak mau seken-seken nang kéweh. Tetapi minimal mangkin wusan nunas ica prasida nyaksiang ilén-ilén pinaka tontonan anggén tuntunan iraga sareng sami. Niki wénten kalih ketokohan baik lan buruk, apa akibat, apa karma palanya, ngiring niki sareng sami, iraga mentelah sareng sami. Milah pada calonarang penonton ini kan, yang ini kan, tapi apa yang bisa kita ambil hikmah nih, ngiring mangkin sareng sami raga ring Bali masikian, rereh. Suargané niki rereh, sakadi atur kang sakadi umum, sukaran luwih warga timpal yang mabraya keluarga. Yén maseger, kerta tetep lantur rukun dini masuarga. Itu kaya mati ring suarga, tak mau lah. Mangkin, sakadi atur titiang wau, minakadi kantun campah sangsaya ring pasuécan Ratu Sesuunan sané malingga malih niki, malarapan antuk ayah-ayahan para pragina, saking Pasikian Yowana, Kabupatén Gianyar punika taler ring Sanggar Sekat Adung titiang. Ring mangkin niki titiang boya serahinang titiang. Titiang wantah para dina pameran. Titiang pateh sakadi ida dané manusa pateh. Pateh banget. Nanging sira ja nglarang aneluh anaran Gusti Narangjana. Ngaé jelék, demen nyakin-nyakin, demen mamati-mati wong padosa. Niki umum niki. Punika taler jog mintonin. Napi ja pedadéné, dija maan meli, dija mlajah, pican déwa, lah guru. Apa ja penadéné? Yén dot entongan jani. Yén sing ngidang dini di jalan dadi, di sétra dadi, kuala dong entonin mata. Nggih. Malih bos. Niki rarisang minakadi uling cenik kat nyilih, bisa penyepuh, ngalih pengéngér, ngalih penglanting, ngalih kekebalan, ngalih kebagusan. Bisa penyepuh dadi pengiwang. Ngantos mangkin sareng sami, do ngalih pengéngér, do ngalih pemagus, jani ilmu sastra mlajin, inner beauty, sakancan-kancan, patut kena lu kenyem beli skincare, yén betua kena berirakan, jani kualitas diri kita, sumber daya manusia kita, kita tingkatkan. Nggih, Ida dané titiang sareng sami, tan prasida titiang malih matur, tan prasida titiang serem-serem. Ida dané sampun mukyang. Wau sabeh karena barong bangkung tedun, dot makepu wénten toya. Niki pinaka pica, maka titiang jantos jebos pacang nang. Tan maserem-serem kala ada bukti. Nggih, amunika titiang prasida matur, ampura banget. Kirang langkung atur titiang matur, wénten pastika satu sané nénten manut titiang panjak tamet kalintang. Titiang nunas geng pangampura, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Suksma. Mas, mas, baganjur, baganjur, mangga ngawit, baganjur, dua nah.